chicos, y estamos en un nuevo video. Y bueno, hoy no me tocaba subir video, pero voy a subir hoy porque ayer no pude, tuve un problema con la cámara y todo eso. Y como hace rato ya no hacía slime, voy a hacer un slime, porque hace rato ya que no hacía, así que vamos a hacer un slime. Bueno, vamos a hacer. Quiero hacer slime. Chiquito porque después no tengo en dónde guardar. Menos mal que dije chiquito. Uy, miren, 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 miren. Uy. Ay, va creciendo cada vez más. Uy, miren, miren, se mete otra. Ay, no se explota. Bueno, ahí nomás. Vamos a seguir con el video. Bueno, ya eché la plasticola. Ahora le voy a poner espuma de afeitar. Miren. Bueno, voy a echarle la espuma. Bastante porque a mí me gusta bien flácil. Es lo que me pasé. Bueno, voy a batir. Lo voy a hacer blanco porque me gusta blanco. Quiero tener uno blanco porque todos siempre me salen de colores así. Y vieron que siempre estoy usando así el jabón grande y bueno, no quiero ya siempre estar teniendo así el grande. Entonces puse un cosito así de plasticola también. Ahí le quedó un poquito de plasticola. Pero igual, no importa. Eso no le hace nada al jabón. Pues plasticola, es como si estuviera haciendo un slime ahí adentro. Muy miniatura. Ahora le voy a echar el jabón. Ay, bueno, vamos a sacarle la tapa a esto. Porque no sé por qué no salía. Ay, creo que ahí. Después voy a ver por qué no salía. Pero ahora voy a hacer el slime. Miren. Chicos, no sé por qué se me dio por decir esto, pero... Ay, bebé. Uy, sí salió, esta vez sí salió. Ay, creo que se me pasó un poquito la mano y va a quedar de color celeste. No. ¿Está mi hermanito acá conmigo? Porque le gusta el slime. Ay, está quedando. Ya está haciendo eso. Ay, no me quiero ensuciar acá. Mira, mi amor. Todavía no se puede tocar, pero cuando esté listo te dejo que lo toques. ¿Qué, bebé? ¿Cuál? No, eso no, porque si sale te vas a lastimar. Eso te hace nana. No le hace nana, pero... Le digo nana porque cuando le dicen así piensa que lo lastima. Pues a él le decimos nana. Le voy a echar un poquito más de jabón. Unas gotas nomás, que me pasé de gotas. Porque está muy pegote todavía, no sé, qué raro. Bueno, pero ya lo voy a agarrar con las manos porque ya no aguanto. ¡Ay, está re lindo! Salió muy fluffy. ¡Wow! Mi hermanita copió todo lo que yo hago. ¡Wow! Miren. No se estira mucho porque está fluffy, como les dije. Uy, se ven que se mueve mucho la cámara. ¡Ay, no, bebé! Abrimos. Se ven que se mueve mucho la cámara es porque... Mira, toca. Uy, no. Se me pegó todo. Si ven que se mueve mucho la cámara es porque... Pues está apoyada en un lugar que se mueve. No, mi amor, te va a pegar. Bueno, lo voy a dejar acá reposar al slime. Qué bonito.
salió muy lindo y blanquito como lo quería. Bueno, lo voy a dejar ahí, reposando. Bueno chicos, sí, espero que les haya gustado el video. Si fue así, no olviden de suscribirse a mi canal, darle like al video y bueno, compartan y los quiero mucho. Bien, los amo. Chao, nos vemos en el próximo video. Los amo.